بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, йижарий, хӀара вай тахана вай нохчийн канал тӀехь нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. ДегӀар ду, дагадоуьйту шуна, хӀокху чохь нохчийн маттахь бен ца язъяр. Язъеш елахь, аша латин абацани язъяр гуттар а дика хир ду, амма иштта шуьга язлуш яцахь, кириллицаца аша язйича мегар ду, амма шайна хуучу агӀор нохчийн маттахь чат чохь дона я эфирехь аша язъеш ерг нохчийн маттахь язъяр дегӀар ду. ХӀара нохчийн мотт вай кхал а боккхуш, вайна юкъахь и латин йолу абат хӀума яржа а еш дона, оцу тӀехь и болх дӀахьур бу вай. Вай хӀуъа дийцахь, политика йийцахь дона, дин дийцахь, муьлхха а хӀума вай нохчийн маттахь дуьйцуш, и нохчийн мотт кхалбаккхар и Ӏалашо хила езаш ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха и лайк олуш йолу дона, и пӀелг хьалабахийтина йолу и хӀума аша тӀетаӀийча, хӀара мел алсам нахана гатам а бу, хӀара дона вай ладогӀа а там бу. Цунах а вайна пайда хир бу, иншааллахӀ, иза шайна лаахь хӀоттий, ца лаахь ца хӀоттийча дац шуна хӀума. ТӀаккха тахана вай дийца леринарг хӀун ду дона, я жима собар до вай. Ца до вай, собар ца деш, дӀадулдо вай къамел, иншааллахӀ. Тахана вай дийца лерина дерг Закаев Ахьмада шен YouTube канал тӀехь чудиллина цхьа видео ю цунна, цо аудио дӀахьайтина къамелан, иштта кечйина чуйиллина видео ю иза. Иза Ахьмада цхьана жимачу стаге дохьуьйтуш къамел ду, и шайн цхьана тобанна юкъахь, WhatsApp канал елахь, ца суна, оцу чохь цхьана жима стаге юьхьачу цо и Ӏамош, цунна дерг доцург довзуьйтуш. ТӀаккха и къамел бакъ долуш дона, мел новкъа деана, новкъа а деана, суна а деана, цхьацца хазанчу вай вежаршна а деана иза дона. Цундела вай цкъа оцу къамеле, и дегӀо къамел ду, и цу юкъера дона, цхьа ши дакъа оцуьнга ладогӀар ду вай. Долу къамеле ладогӀа луучунна Закаев Ахьмада YouTube канал тӀехь и карор ду. Вай оха чохь и шадерг чудилла, цуьнга ладогӀуш Ӏий дона вай эфир хенаца дона. Цхьацца барамаш болуш йолу дела дона, массо а къамеле ла ца догӀу вай. ТӀаккха хӀинца вай дӀадуьйладалле, оцу шина дакъе ла а доьгӀна, тӀаккха вайгара оцу къамелан комментарий йийр ю вай, иншааллахӀ. СССР пачхьалкх яра чӀогӀа онда пачхьалкх яра иза, чӀогӀа нуьцкъала пачхьалкх яра, я дерриге дуьне цунах оза а луш, иштта лаьтташ пачхьалкх яра. ТӀаккха вай оцу пачхьалкхехь дехаш дара. Автономный республика ю аьлла, вай духийна цӀа далийначул тӀаьхьа иштта вай статус оцу республики, гӀалгӀай, нохчий цхьаьна а тоьхна, иштта автономный статус йолуш дехаш дара-кх вай хӀетахь. Доьшург доьшуш вара, КГБ воьдург КГБ воьдуш вара, МВД воьдург МВД воьдуш вара, арми воьдург арми воьдуш вара. Массо а оцу система юкъе иштта цхьа вжиться дина дойллера вай. Массо а агӀор хьа дуй. Карьеристаш бара вай, партноменклатура яра вай. ТӀаккха Афганистане иштта добровольно заявленеш яздеш, Афганистанехь тӀом болчу хенахь, цига тӀам тӀе оьхуш бара вай нах, цигахь тӀом бина, медалш яьхна хьавеанарг, и чӀогӀа иштта лакхара. Цуьнан сий-ларам бара цуьнан, дац. Вот и хан ю-кх иза, дац. Вайна, ас хӀинца аса а боху хьуна, хӀетахь и процесс йолалучу хенахь нохчий независимость аьлла арабевлла а бацара хьуна, цхьанна и дагахь а бацара хьуна. ХӀетахь вай нохчий, ас хьоьга ма-баххара, массо а агӀорхьа оцу Ӏедалца, оцу Ӏедална юкъа а бахана, массо а агӀорхьа хӀинца и оцуьнан хьалхе юй, иза чӀагӀдалар, и Ӏедал чӀогӀа хилар цунах дозалла деш, иштта хьадогӀуш дара хьуна вай къам хӀетахь, дац. Хьан вежарий а бара хьуна, хьан ден вежарий а бара хьуна, хьан ден ден вежарий а бара хьуна, уьш оцу хенахь баьхнехь, дац. Сан ден вежарий, сан ден ден вежарий а бара хьуна, иштта Ӏаш. Оцу гӀазкхаша, оцу Верховный Совет СССР-о и шайна юкъахь долу питанца и хӀума юкъа тассалца вай и пачхьалкх юху арадевлла дацара хьуна. ХӀинца хӀокхахь дерг хӀун ду шуна аьлча, шен хеннахь оцу Хачукаев Сайд-Мухьаммада и къамел дина цуьнгара и хӀума даьллачу хенахь, и цу хенахь, цу шайгара даьлларг дона, нийса доций, цу тӀехь къера а хилла. Делахь хӀара нисделла хӀара дона, цхьа дог деттачехь къамел дина, нийса дина а дац хӀара дона, тхуна къинтӀера довла, хӀара хӀума кхин тхоьгара долуьйтур дац аьлла. Иштта оцу хӀуманна къера а хилла, и цу хенахь и дӀадерзадинехь, хӀинца тахана хӀокху тӀе догӀур дацара хӀара гӀуллакх. Гой шуна, и цу хенахь дӀа ца дерзадар бахьана долуш, и цхьа къоман хьалхахьа цхьа бехказа вала, цунах, и суна ца хаьа иза, сонталла ю иза, я хӀун ду иза дона. Но и дан а ца делла цу хенахь, цкъа хӀокху метта хьабаьхкина Швецехь, и горга стол ю шаьш аьллачу меттехь, эццехь и эшпаш ботта бийзи, и дина долу къамел бохьана, Сайд-Мохьмада дина долу къамел иза вай маршонах лаьцна дацара, иза Кадырован, цара елла бохуш йолу, цара юьйцуш йолу маршонах лаьцна иза яра ша аьлларг, и тӀаьхьакхийтча а ца оьшу бохуш ша йийцинарг и маршо яра аьлла, цкъа и эшпаш боьтти, тӀаккха и эшпаш шайн чекх ца баьлча, хӀинца долу хӀуманна и дари деш, дина, и къамел дина ду, и нийса дина ду аьлла, хӀинца долу къоман тӀе нехаш хьокхуш. И иштта хьуна шолгӀа къамел дан дийзи. ХӀара къоман тӀе нехаш хьакхар ду и хьуна. И къамел иза чӀогӀа, масала, суна чӀогӀа новкъа деана къамел ду иза. ХӀунда аьлча кхузахь оцу жимачу стаге цо бохург хьан дай, хьан де вежарий, де вежарий, сан де вежарий, сан де вежарий ма бахий, и цо буьйцург шийна ши, цунна ши бац цигахь, вай долу къам хилла бахана цу хенахь иштта, цу хьолехьа, и совет Ӏедал бахана, и чӀагӀдан а лууш. Цу юкъе балха бахча патриоташ бара боху ду-кх и дона вай дайша. Цу юкъе дона патриоташ болуш, и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, цхьа а маршонан дона сатийсам боцуш дона, и цхьаммо юьйцуш яцара иза. Амма мегар ду и юьйцуш яцара аларама, и цхьана агӀор ловр дара вай маршо, цу хенахь юьйцуш яцара, и ша дона идея яцара, аьлча ловр дара вай, амма дона и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, цу пачхьалкхан дона патриоташ болуш, иштта вай массерий дай, де вежарий хилла бохург, иза шен дай, шен де вежарий бевзачунна хуур ду-кх и дона, суна ма хаьа сан дай, сан де дай, де вежарий уьш муха хилла, суна ма хаьа и дона церан. Мича хилла уьш, хӀун пачхьалкх чӀагӀъян лууш хилла уьш? Ша верг дона 18 шо хан чохь яьккхиний, дона 17, 15, 10 хенаш чохь яьхна, байа кхайкхабина дона, расстрелаш кхайкхийна. Усмирительный, смертельный, царна тӀехь ца деш хӀума дитина ма дац, дона, таӀзар лелийна оцу Ӏедало. Цу Ӏедална дуьхьал хилла дела. Тхан да дона, ву иза, Казахстанехь ша волчу хенахь дона, церан и банкаш тӀеоьхуьйтуш дона. Юха и банкаш чуьра даьккхина долу ахча вай мискачу нахана дӀасалуш дона, Газиев Хьамад, Улубаев СаӀд бехк дона, тхан ден дуй биъна доттагӀий дона. Газиев Хьамад, тхан да дӀаваьлла ву Газиев Хьамад, эвлаяъ вара бохуш дона. Цу тӀехь бакъволу дог тешна а волуш, иза эвлаяъ хилар. Ша чохь волчу хенахь, шена вогӀура иза гӀанабаршкахь бохуш. Оццул вовшийн безам болуш дона. Иштта лелла болу хӀорший, тӀаккха уьш и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, оцу пачхьалкхана цхьа гӀорталлаш хилла дона, цара цунах дог лозуш уьш лелла бохург, иза чӀогӀа доккха дона, бухтан ду иза дона, тхан дайшна. ТӀаккха цул, мегар ду цу хенахь берш иштта бара, амма юха тӀаьхьара заман чохь иштта цхьа и йохале хилла йолу заман чохь бацара бахахь, иза ма хаьа суна сан шичой, тхан баккхийнарш муха бара. Бацара бакъ ду дона, цхьа идейна ала дуй дона, цхьа маршо иштта бацара уьш дона. Амма оцу пачхьалкхана ца боьллина болу пӀелг эрна кхиабина хеташ. Иштта бара дона. И пӀелг буй дона, шаьш кхиабина болу, и пачхьалкхана шаьш ца боьлча, и эрна кхиабина дӀабаккха безаш пӀелг хеташ. Иштта бара хенаш дона, чохь йогӀуш, тхан воккхаволу ваша дӀакхелхина ву набахтехь. Цкъа дайчо хан тоьхна, юха цул тӀе кхин а хан тоьхна, иштта оцу чохь дӀаваьлла. Тхан воккхаволу шича девешин кӀант иштта набахтехь дӀакхелхина ву. КӀезиг хан чохь, хан набахти чохь ца яьккхинарг-м иза цунна дуьне гина аьлла хеташ дан а дацара цунна. Дуьне гина дац цунна. Юкъе цхьа нах къамел дай, иштта бетте юкъе воуьйтуш вацара, иштта волу стаг дона иза. Оцу кегийчу наха, уьш цу хенахь кегий нах ма буй. Кхо шой, ши шой чохь даьккхинарг иза дона, иза чайхуна тӀеяхьаш неӀарехь латта везаш вара дона, хаза дукха хан чохь яьккхинарш, уьш дона, алсам цаьрга ларам болуш. Иштта хилла ду-кх, масала, тхан цӀийнан тӀехь дуй, доьзалехь ца боху ас, тхан цӀийнах нах буй дона, тхан улле иштта хилла бу. ТӀаккха и Казахстан, масала, иза ма, со дукха бер ду-кх, суна Казахстан мичахь ю а ца хаьа, суна хӀун ю а ца хаьа, тахана санна дона, Гуглш, Гугл Мап, хӀумаш дан ма дац дона. Амма оццул жима волу суна хаьара-кх и Казахстан дона, цигахь хӀун нах Ӏаш бу, цигахь эрна аренаш юй, цигахь шийла юй, цигахь мацалла хиллий, хӀунда аьлча беро дона, шена хьалха йиллинарг ца юуш, цхьа, масала, дерсана жижиг ца дууш, дум ца бууш хӀума ма хуьлу, и ахь и хьайна ца еза аьллачул тӀаьхьа хьуна тӀех тухуш яра и Казахстан. Хьуна езар яра хьуна Казахстанехь хьо хиллехьара, Казахстанехь муха дара хаьий хьуна бохуш, дона, лекци ладегӀа дезна-кх тхан дона. И Казахстан даима и чуьра вахьюлуш яцара и Казахстан. ТӀаккха муха эр ду дона, оцу и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, уьш лелла аьлла дона. ВаллахӀи, ца лелла-кх. ТӀаккха цхьа бакъ ду, иштта нах хиллий вайн юкъахь хӀинца, Заги Ахьмада хьабуьйцуш болу. Афгане тӀом бан дона, шайн лаамца шаьш цига бига бохуш нах хиллий, я Ӏедал баха лууш, милици, цхьанхьа обком хила, райком хила иза дона, миччанхьа цхьанхьа Ӏедал хила гӀерташ, оцу балха баха лууш, КГБ, цо ма-аллара, иштта нах хиллий вайн юкъахь? Дера хилла, дера хилла. А тахана бац уьш. Тахана ма бу уьш оцу цӀахь. Шайн лаамца оцу Украине боьлхуш берш бац вай тахана, дера бу. Шайн лаамца оцу Ӏедал балха боьлхуш берш бац вай. Цу хенахь хиллачарел дукха хӀума бу уьш тахана. Амма вай къоман маршо ца еза я хӀорш бара аьлла дона, маршо идея ца хилла боху, нийса хуьлу тӀаккха. Вай уьш цу хенахь а хилла иштта нах дона, вай долу къам ма ца хилли, долу къам ма иштта ма ца хилла, цу ойланца ма ца хилла вай долу къам. ТӀаккха цига оьхуш берш а, масала, хӀинца оцу цу хенахь Афгане шайн лаамца шаьш бахийта бохуш хилларш, сан воккха волу шича ву-кх цу Афганехь хилла. Суна хаьа-кх и цу Афгане пачхьалкх чӀагӀъян ниятца вахана воций. Иза кхаьчча иза цига дона, цхьацца бахьанашца. Ца кхаьчча иза цига, дӀа а вахана дона, хӀара пачхьалкх чӀагӀъян лаьара суна, хӀара пачхьалкх езаш, хӀара чӀогӀа хилийта, цундела со цига вахийтахьара. Юха хӀинца 2014-чу шарахь Украине баханчарна юкъахь ву сан цхьа шича. Иза а хаьа суна цига муха вахана, иза а вац тахана цхьа а пачхьалкх чӀагӀъян цу ниятаца вахана. Мичахь хӀун яккхалур яра теша дона? Цхьа а тайпа башхалла еш вац иза цхьанна юкъахь дона. Шега яккхалуш яккха. Иштта бу дукхагӀа берш дона. Бахана хилларш цхьа идейный нах бац уьш дона. Пачхьалкхан, и совет пачхьалкх чӀагӀъян, я хӀара Россия пачхьалкх чӀагӀъян, цу хӀуманца бала болуш хилла нах бац уьш. Вайн массеран а ма буй уьш вай гергарчу нахана, вайн бевзачарна юкъахь, вайна хаа ма хаьа церан дог-ойла муха ю. ТӀаккха и нах хиллехь, масала, тӀаккха и бохург нийса дац аьлча, иза нийса ду, иза иштта билгалдаьккхича, вайн юкъахь иштта нах даима а хилла бу аьлча, иштта нийса хир дара иза. Амма вай массеран а дай, вай ден вежарий иштта хилла бохург, иза доккха бухтан ду и вай гергарчу нахана, вай дайшна, вай ден вежаршна тӀе дона, доккха бухтан ду иза. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума билгалдаккха деза цигахь, хӀара Заки Ахьмад, хӀара Хачукаев Сайд-Мухьаммад, хӀорша хӀинца театральный образование йолуш шайн дона, театральный шен, Заки Ахьмад актер ву, хӀара Сайд-Мухьаммад са ша режиссер ву олу, суна ца хаьа боху, цо режиссер цхьа бина болх гина бац цунна дона, ша ву боху цо. ТӀаккха цхьа дозаллаш деш дона, иштта дика йолу дона, институташ, университеташ, совет Ӏедало иштта яхана ду ша дозалла деш ма олий. Иза хӀинца цхьа интеллигенция ю-кх и, кхетий шу дона, цу хенахь хилла йолу интеллигенция ю и дона, актерш, режиссерш, там, кхин йолу цхьа обком, райком, цхьа белхалой. Иштта цхьа хӀинца шайн церан го буй дона, царна иштта гина хила там болуш хӀума ду иза дона, шайна юкъахь шайн интеллигенция хилар терра. Амма къам интеллигенция, хӀокху хӀара интеллигенция юй, цу, иза цхьа жимма дакъа бен ма дац, цхьа кӀеззиг долу дакъа дуй къомах. ДукхагӀа долу къам и тхан дай санна ма ду, шайга боллучу агӀор дона, пӀелг бохуьйтуш оцу совет Ӏедалан. Чу буху тухуш, Ӏуттуш, дона, шайга доллуг деш. Иштта ма ду долу къам. Ма дац театральныйш яхний, режиссерш, актерш, дона, я обкомаш, райкомаш. Ма дац цу хенахь къам. ЧӀогӀа пӀелг боьллинарг вац оцу Ӏедалан. Иза цуьнца болу ларам дукха алсам болуш нахана юкъахь. Иштта ма ду. ТӀаккха КГБ, милици, и цига баханарш сийлахь хийцаш бара боху цу хенахь. ВаллахӀи, бацара-кх. Суна бевзаш болу тхан дай, тхан баккхий болу шичой царна юкъахь бацара. Бакъ ду дона, цхьа нах бара, хӀинца прокурор вуй, прокурор царна иза цхьа къаьстина дона, цхьа сегмент яра и дона, оцу. И прокурор оцу юкъа вахийта хьовсар, хӀунда аьлча вай и пӀелг бахийтина вай лаьцначу дуй, оцу кхелехь дона вай чудохку бохуш вайна хан кхайкхор ерг и прокурор ма вуй, цундела и прокурор вай стаг хилча, иза вайна дика дара. Цундела иштта прокурор вахча иза цхьа декъаза хӀума ца хийтара иза дона. Цунна далуш долу накъосталла дора цунна дона, ахчанца, таронца, массо а агӀор дуй, и хилийта дона, оьшучу меттехь и прокурор нисвалийта. Амма, ну, прокурор цу хенахь, следовательш прокуратуре ма барий дон. И болх, и вайна ладаме болу дела, вайна цундела дара иштта и хӀума. Амма милици балха ваханарг сийлахь варий? Валла, вацара-кх. КГБ балха ваханарг вара сийлахь? Дера вацара-кх, къоман юкъахь вацара. Цхьа кӀезиг цхьана дакъан юкъахь хила там бу и, шайн цхьа кхетам. ТӀаккха райком, обком, уьш барий къоман юкъахь сийлахь? Бацара. Муьлш бара къоман юкъахь сийлахь? Къаьсттина оцу Ӏедална зен динарш бара-кх. Дукхох зен мел дина а дона, чӀогӀа ларам болуш. ТӀаккха цхьацца хӀинца пачхьалкхан белхаш бора, дера бора, пачхьалкхан белхар, заготконтора, ва хӀун аьлла дина, цхьа хӀун яра уьш, совхоз, колхоз, цхьа цу хенахь пачхьалкхан туьканаш яра оццул, складаш, эццехь балха, дукха чӀогӀа балха белхар, ца белхар, пачхьалкх чӀагӀъян нийят царна ца белхар, ма хуьлу пӀелг болу. Цигара яккха луш ерг яккха, лачкъа. Иштта белхар-кх, дан а дора тхуна, деш далучара дуй. ТӀаккха и тӀаьххьара и совет Ӏедал доху оцу ханна тӀейогӀучу хенахь эццахь цхьа депутаташ и хӀуманаш аьтту белара, эцу меттехь депутат массо а метте юкъе бахара, юха а муха бахара? Шайга оцу пачхьалкхана дан луш долу зе дуй, иза дан бахара-кх. Суна цхьа дӀайойла цхьа коммунисташ йоцурш юй, суна ца бевзина бац-кх дона, хезна бац-кх цхьа боккъала а цу пачхьалкхаца цхьа уьйр йолуш, цунах дог лозуш, и цхьа боккъала чӀогӀа хилийта а лууш дона нах цига балха ихна, суна хезна, девзина хӀума дац-кх иза дона, алсам хӀинца нахана юкъахь бохург ду сан. И цхьа къаьсттина дона цхьацца нах бовлар, уьш цхьанна ярташкахь я гӀаланашкахь вайн нахана юкъахь уьш лоруш нах бацара. Церан цӀе, йоккхуш йолу цӀе хӀума а дона цхьа ларам боцуш бен йоккхуш яцара. Цаьрга и цхьа Ӏоттар еш дуй, цу наха и гӀазкхаша царна церан уьш дӀаийна боху санна дона, церан ден цӀе а йоккхуш дона. ХӀун дина гавич бохуш дона, иштта Ӏиттарш еш, царах лаьцна къамел дора. Иштта хиъна ду суна, со кхиъначу тхан доьзалехь, тхан гергарчу нахана юкъахь, тхо кхиъна гӀалахь хуьлийла иза кӀошт дона, я юртахь тхо Наур кӀоштехь Ӏийна ду дона, Ишор олуш йолу юртахь со масийтта шарахь тхан деда дӀаваллалц эццахь Ӏийна ду тхо дона. Тхан лулахь, кулахь, гондахь тхуна гинарг и ду. Тхуна гина дац пачхьалкх чӀагӀъян лууш дона, цхьа таг цкъа а дона, цхьа таг аьлча нийса хир дац, бохург ма и цхьа массовость ю оцу хӀуманна гина дац суна. Амма и цхьа къаьстина болу нах, уьш гучубевлча цаьрца я гергарло а ца хуьлура, я цхьа а тайпа ларам а ца хуьлура. Цундела иштта хӀара хӀума цхьа вайн нахана хӀара хьадаста деза аьлла хеташ ву со дона. ТӀаккха хӀара кхунах даккха дезаш долу жамӀ дуй, хӀара къамел тахана иштта хӀара дан дезар дацара шуна. И шен хеннахь я шайга яьлла йолу ледарло а дона, делахь хӀара Делах тхоьгара. ХӀара хьаьнгара а долуш ду, но ледарло ца йолуш цхьа а вац, гӀалат ца долуш. Ларбина хьуна АллахӀа шен пайхамарш боцурш бац, но вайгара массаьргара долу. ХӀара иштта цхьа даьлла, хӀара къинтӀера довлар доьху оха дона. Кхин ца далийта, тӀе а лоцу оха тхайна дона, хьовсур ду тхо, тхайн ницкъ мел кхочу аьлла. Иштта аьллехь тахана хӀара хӀумаш дийца дийзар дацара, хӀара цкъа дона эшпаш битта дийзар дацара, юха къомах лаьцна дона харцо йийца дийзар дацара. Вай къам идеяца хиллехь, идеяца ца хиллехь, масала, хьалхе лелларш, тхан ден хеннара хилла болу нах, уьш-м шайн идея йолуш лелла нах бу уьш. Амма тӀаьхьа тӀекхиъна долу чкъор уьш цхьацца идея йоцуш уьш леллехь а, шайга далуш долу зе дуй, оцу Ӏедална дина бу уьш. Цкъа а цу Ӏедалца цхьа а тайпа уьйр хилла а бац уьш. Цу Ӏедална ас ма-аллара дона, шаьш ца динарг дайна хетта бу уьш. Иштта цу хьокъехь, цу тӀехула оха лаьрра а бу уьш. Цундела и совет Ӏедал доьхначу хенахь вай къоман юкъахь лоруш нах муьлш бара? Бара-кх дона, Москвахь, кхечанахь шайга даллуг царна динарш буй, воздух йоьхнарг лоруш вара, шорта ахча цаьргара, ахчанца царна зе дина хьавеанарг. Вуьш дона цигахь хьоза верг, кхин верг дона. Цигахь шен тухуш, оццу шайга далуш дерг деш верг вуй, иза цуьнца ларам бара, хӀунда бара и ларам? ХӀунда ца хийтара вайна уьш, бандиташ ца хийтара уьш, жоьлгаш ца хийтара уьш? Ларам бара, цхьа авторитеташ бара уьш, хӀунда бара? Уьш оцу пачхьалкхана зе деш болу дела. Цундела хӀара иштта бара вай кхетам. Иштта хьабелла бу-кх вайна, и вай дайша и кхетам. ХӀара маршонца, болу кхетама, тӀаьхьарчу хенахь вай тӀом герга бахана, оцу хенахь и маршо цу хенахь бен и цхьа къаьстина йийца ца йолийнехь а, амма оцу Ӏедалан деш долу, дан дезаш долу зе, иза цу хенахь, массо а хенахь хьадийцина ду-кх вай дайша вайга. ТӀаккха и налог, шен ма хуьлу и налог ца ялар тӀехь дара-кх вай нахана дуй. И налог дӀалуш верг ду хьуна, иза Ӏовдал хийтар. Иза ларам ца хуьлура иштта волу сагаца. ХӀунда аьлча царна налог ца ялла а цхьана агӀор зе дан дезаш дара оцу Ӏедалан. Цундела иза чӀогӀа харц къамел ду иза хьуна, иштта вай дайшна, вай къомах лаьцна иштта къамел дар иза, тӀе некъаш хьийкъар ду иза хьуна, шайн накъост и кӀелхьарваккха ду хьуна, цо динарг ду хьуна, цхьана агӀор нисдан. Цул и тӀехь далахь а, тахана и тӀехь далахь а, делахь и дина долу къамел нийса дина дацара. И тахана и аьлча, тӀехь хӀума ду и бакъдерг дийцича, дуй? Амма кхидӀа а хӀара дӀа ца хьош дац, хӀара харцонца болу хӀара къийсам дӀа ца хьош ду хьуна. Делахь нисделла хӀара, хӀара ма хуьлу ду хьуна, дӀадерзадан гӀерташ ду хьуна, кхин а совнах долу гӀалачу ледарлонаш йина ду хьуна, амма хӀара тӀелеци хӀара аьлла. И дӀадерзадар гӀоле дара хӀара ду хьуна, кхидӀа хӀара хӀума совса а ца доккхуш. Так, вай эфир чу бен цхьа хаамаш гира суна. Муслим. ХӀара оьрсийн маттахь яздина ву-кх, нохчийн маттахь дийцича хьожу со. Маршонан некъ июлехь 1999-гӀа шарахь «ЖамаӀат Барт» аьлла олуш йолу организацино дӀаболийна бу боху. Февралехь 1990-гӀачу шарахь ЖамаӀат Барта болх дӀаболийра боху, и вайнехан ЖамаӀат ВДП олуш йолу парти хьакхолларехь. ТӀаккха 5-гӀа маехь, 90-гӀачу шарахь, ворхӀ баттахь, съезд ду хьуна хилли, 23-гӀачохь, 25-гӀачу ноябрехь съезд хилли. Оцу партин уставехь шолгӀа пункт чохь язйира Ӏалашо йозуш йоцуш йолу маьрша пачхьалкх хьакхоллар, нохчийн пачхьалкх хьакхоллар. Закаева истори гӀоле Ӏамо еза боху хӀокху Муслимо. Аса ма, вежарий, цхьа хӀинца и маршо аьлла, оцу хӀуманна тӀедоьзна дац хӀара къамел. И маршонах долу хӀума бакъалла а ду хьуна цхьа тӀехь бен вай цхьа дийца ца даьккхина хила мега, цхьана юкъана и вай дийца паргӀато хила ма яц и вай махкахь хеташ, но цу тӀехула инзаре таӀзарш деш нахана, иштта пачхьалкхехь Ӏийна ма дуй вай. Цундела и хӀинца и хӀума ца хиллехь а, ас бохург вай дай, вай ден вежарий, ден вежарий, уьш и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, цара дон оцу пачхьалкхаца цхьа уьйр йолуш уьш Ӏийна бохург, иза чӀогӀа доккха хӀума ду иза, боккха бехк бу и тӀебуьллуш дуй. Суна хаьа ца Ӏийний, сайн дай ца Ӏийний хаьа суна, сайн дай цу пачхьалкхаца дон, церан мел гамо яра хаьа суна. ТӀаккха кхин болу, гондахь Ӏийна болу нах, церан муха хила а хаьа суна. ТӀаккха тӀаьхьа хилла йолу процесс ю дон, цара гойту къоман дог-ойла муха хилла. Иштта и хиллехьа, Заки Ахьмадс ма вора, и хиллехьа, оццул цӀиш Ӏийнош дон, оццул и дуьхьало вай йина а хир ма яцара. ТӀаккха хӀинца оцу къоман юкъахь юха а боху ас, и вай лоруш хилла болу нах уьш, дӀахьовсийша, муьлха уьш цара хьаэцча дон, цхьа интеллигенци йоцург боху шуна ас дон, цхьа армехь иштта меттехь воцург, вуьшта тухуш оцу Россия Ӏийна шабашка-мабашка цӀахь лелла юха цхьа тӀом болабеллачу хенахь хьалхабевлла дон, вай хилла болу амираш, церан шу оцу бэкграундига хьовсича дуй, чохь ца ваьллина цхьа а вац царах. Гелаев, Умаров, муьлха царах, Басаев, хьаийцайша церан, гӀазкхаша тахана тӀехдеш дерг хӀун ду царна, хӀун яхьа дина криминальный дахарш дара церан, дон, эццехь цара цхьаъ динера, разбой йинера, иштта лелла хьабаьккхина бандиташ бара уьш, цундела олуш ма дуй иза. И шайн агӀор-м цара бакъдерг ма дуьйцу цара, но иштта хилла ду иза. Къамел дац цу тӀехь, но хилла ду, амма хӀорш вайна бандиташ бацара уьш. ХӀунда аьлча цара вайна, вай къоман, вай пачхьалкхан дезий ма дацара цара, дона. Вайна тӀееана йолу, дона, вай йийсаре лаьцна йолу пачхьалкхех царна деш дара цара зен. Цундела цара уьш чу а бухкура, цара уьш чу боьхкича, вайна уьш жоьлгаш ца хийтара. Вай цаьрца болу ларам сов болара. Кхетий шу, дона, иштта хилла ду вай, хӀара вай къоман кхетам бу и. Цундела хилла бу уьш вайна, вай цаьрца болу ларам. ТӀаккха тахана вай уьш цу юкъе бахча, дона, пачхьалкхах, и пачхьалкх чӀагӀъян а лууш, дона, иштта вай къам дукхагӀа долу къам вай иштта хилла аьлча, иза йоккха харцо ю иза. Ткъа жимма дакъа хилла вайна юкъахь, дона, уьш. Царна юкъера дукхагӀа берш юха оппозици ва хӀун яхь динарш хилла, вайна дуьхьал а бевллара, иштта и цу хенахь хилла йолу и цхьа интеллигенци юй, дона, элита, Хаджиев, масала, академи, Оьрсийчоьнан академи юкъахь вара-кх и, дона. Иза и, тӀаккха ваша Хаджиев, тӀаккха кхин верг вуй, дона, дукхагӀа берш дуьхьал ма бевлларий. И ю и, дона, цхьа обкомехь хилларш, цхьа райкомехь хилларш, дона, цу хенахь хилла долу цхьа Ӏедал нохчий буй, дона, цу юкъахь хилла болу коммунисташ. Уьш дукхагӀа берш дуьхьал ма бевлларий вай. ТӀаккха царна юкъахь, дона, цхьа яхь-юьхь йолуш хилларш цу юкъе боьлхучу хенахь хӀинца оцу Закиев Ахьмада хьахийна долу нийятаца ца боьлхуш, и пачхьалкх чӀагӀъян а ца боьлхуш, дона, шайн нийят, нийса нийят долуш баханарш буй, уьш хаза, дона, вайна хьалха а бевллара, Джовхар верг, Аслан Масхадов верг, дона, уьш ма барий иштта оцу арми юкъе бахана, дона, бацара и пачхьалкх чӀагӀъяй, дона, цу пачхьалкхаца цхьа дог лозуш, дона, бахана. Цундела цара и хьагайтара шайн, дона, хилла долу нийят дуй. АллахӀа декъал бойла ша берш. Тумсо Умаров Локи, вежарий ма чӀогӀа дуьхьал бевлла Закаевна цунах лаций дийца. Бехк буй церан, сан ваша, дуьхьал бевллача. Церан царна билла цхьа а бехк бац цхьаннена, дона. Докка церан нанас дена вина ваша ма ву и. Шайна, шайга хьула даьккхал аша и хӀума, тахана шайн вешина иштта оццул хӀума элча, цунна, дона, ФСБшник ван, цунна ца олуш хӀума ца дитича, дона, оццул харцо цунна тӀекхоьллича, шуна муха хийтар дара, дона, шу девлла дацара дуьхьал? Бевлла дера, дагӀаш цхьаммо къинтӀера беана а бац, дона, я тахана а, дона, и харцо яцара бакъо яра иза ала гӀерташ, дона, къийсам дӀахьош ма бу цаьрца. Хийтар ду дера, дона. Царна боцурш, тахана цхьа жимма цу хӀуманах кхеташ болу, дог лозуш болу бусалба нахана а ду иза, инзаре новкъа и хӀума. Цундела дукхагӀа болу нах а ма бу иштта дуьхьал бевлла. Амма царна санна новкъа цхьаннена а хир дац иза, дона, хӀунда аьлча шен чу кхаьчна царна иза, вайна ма, вай къомах волуш, дона, цхьацца долу хӀуманна тӀехь вай, масала, динчунна реза дацахь, вайна и нийса ца хийтахь а, амма оцу цуьнца ларам болуш, дона, иза вай къонах хеташ, вай къомах, вайна хьалха ваьлла хилла стаг а волуш ма ву иза, дона, вайна дукха везна а волуш. Вайна а ду иза новкъа, дона, а шен чу кхаьчча иза мел новкъа ду. Тахана шайна шайх, дона, дустал аша и хӀума. Тумсо ма аьлла, царах интеллигенци царна чӀогӀа там хир бу цунах уьш. Обрусевши гӀазкхийн мотт дика багбирзан калыш барх. ХӀан-хӀа, иза интеллигенци алар нийса ду царах, сан ваша, хӀунда аьлча уьш, иза вай кхето деза иза, дона. Нохчий къам цу хенахь шен йийсаре лаьцна а долуш, вай, дона, цхьа дешаран, дона, цхьа вузаш я цхьа ишколаш, кхидолу хӀума хилла ма дац, вай кхетий шу, вай интеллигенци кхио. Цундела вай интеллигенци иза оцу совет Ӏедалан интеллигенци юкъе баханарш буй, дона, иза яра и совет Ӏедалан интеллигенци ю аса юьйцург, кхетий шу, вай къоман интеллигенци яц иза. ТӀаккха уьш царна юкъахь гой шуна, уьш шаберш, дона, вай уьш дӀабахахь, царна юкъахь хилла ма бу тахана Джовхар верг, Масхадов Аслан верг, уьш ма бу, дона, уьш цхьа чохь баьхкиний, цхьа иштта нах ма бац уьш. Цундела уьш вай цхьа къоман мостагӀий бара ца боху вай уьш. Амма вай кхета дезарг хӀун ду, хӀора сага ша лелачу юккъехь хӀара долу дуьне иштта ма тарлой цунна, кхетий шу, масала, цхьа полицехь болх беш верг вуй, дона, опер цхьа боьха болх беш верг. Цхьа боьха мел дерг динарг хьалоцу цара дона, и цунна и таллам беш дона, цуьнга и хеттарш до цара, юха и инзаре боьха мел дерг го-кх царна шайна, кхийтий шу. Саг вийнарг дона, цхьа таӀзар динарг дона, цхьа хьийзина, бер хьийзина, цхьа дукха хӀума хуьлу цигахь. ТӀаккха церан и психика яц, галйолу церан. ХӀунда аьлча царна и доцург царна гуш хӀума дац, лар тӀехь волу, лар тӀехь долу хӀума дона, дика долу хӀума царна гуш дан а дац, царна ма цхьа программа а йина дона, оцу нахе цхьа са доуьйтуш, цара цхьана шарахь, шина шарахь болх бинехь, юха уьш дона цхьана кхечанхьа бохуьйтуш, царна цхьа диканиг гуш, иштта цхьа хӀума леладан дезаш ду оцу наха царна, хӀунда аьлча уьш чӀогӀа галбовлу. И даима и боьха мел дерг гой, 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 юха царна хьалха ахь эвлаяъ ваха, ваха царна цунна и оцу сагах эвлаяъ ца го царна, кхетий, царна гуш верг а боьха хӀума хуьлуш ю, церан шеконаш хуьлу цо дона цхьаъ дарна а, кхетий шу. Иштта цу тайпана хӀума ду и хьо цхьанхьа, масала дона, хьо цхьана нахана юкъахь даима хьо ваьллинехь, царна юкъахь иштта хӀума хиллехь, юкъе вахар, Ӏедал юкъе вахар дона, и сийлахь хеташ, иштта ваханчун ларам беш царна хиллехь, царна тарло иза массанхьа иштта дара олий. Амма иза нийса кхетам бац, иза хӀунда аьлча и хӀара интеллигенция ю бохуш йолу и нах буй, уьш вай къоме хьаьжча, уьш чӀогӀа кӀезиг бу. Дукхох долу къам ма, ас ма-аллара дона, кхечу кхетам тӀехь, кхечу дахар тӀехь Ӏаш а ду. Уьш цхьа театральныйш йохуш дона, я дона цхьа, ма-дарра дийцича, Ӏедал балха атта нохчо вохуьйтуш ма вац и цу хенахь, кхетий шу дона. Цундела иза, уьш чӀогӀа кӀезиг бу. Дукхох долу къам дона, цу кхетам тӀехь дацара. Алло, Тумсо, Ичкери предатель дийца, Умаров Ӏийса, Докка, Удугов Мовлади, цара ИГИЛ-ан байӀат дина бах дона. Умаровс цхьанне байӀат ца дина, Умаров дӀакхелхинчул тӀаьхьа бен дан долийна дац дона ахь дуьйцуш долу байӀаташ. Амма цхьа хӀума эр ду, и дина хилча, вукхара хӀуъа дина хилча, иза нагахь санна аша ямартло ю бахахь, ямартло яц шуна цара йинарг. Ямартло йинарг Кадыров ву, Кадыровс йина ямартло. ХӀокхара дона, кхаьргара гӀалат а даьлла, кхара динарг нийса а дац дона, иза дона, нийса ду а ца боху ас дона. Амма и ямартло ю аьлла, Кадыров царна уьш дона, цхьанна тӀех тӀе дӀахӀиттар дуй, иза зулам ду. И дан йиш йолуш хӀума дац. Оцу наха шайн кхетам царна хӀинца, масала, Докка хьаоьцур ву вай, кхин болу, кхин дӀаберш ма уьш кӀезиг бевза суна, амма Докках дерг эр ду вай, шен нийса хеттарг дина цо, шен нийса хеттарг. ГӀазкхий мостагӀчун агӀор дехьа а ца ваьлла и, шен нийса хеттарг дан а дина, оцу шен кхетам тӀехь дӀа а кхелхина и. Цунна хӀума ала йиш яц тахана, шай хилла болу кхетам тӀехь чекх ца бовла болу нах буй, церан ала йиш яц тахана хӀума Доккига. Цундела Аллаха декъал войла Докка. Цуьнгара даьлла долу гӀалаташ нийса, и нисдеш бохуш дац аса, гӀалаташ гӀалаташ ду. Оцу политик агӀор дона, со а вац, масала, оцу 2007-гӀа шарахь дона хиллачунна реза. Амма политик агӀор динчунна реза ца хилари, саг ямартхо ву алари, цунна тӀе некъаш хьакхари дона, цу юкъахь йоккха башхалла ю. Ямартхо бохуш дона, и дош чӀогӀа цхьа эйкаме лела дезаш ду вай. Ямартхо, и доккха хӀума ду и дона. Иза мостагӀчун дехьа а ваьлла, вайна дуьхьал болх бар ду и ямартхо. Хьо тахана вай долу хӀуманах дона, цхьана кхечу агӀор а кхетта дона, хӀокхунах гӀоле хила мега хӀара хӀума аьлла дона, и хӀума дан а дина, юха и нийса ца хиллера аьлла, цунах ямартхо ван ца веза дона. Цо динарг нийса дац, иза дӀаала а деза дона, нийса дина ца хилар. Амма ямартхо ву ала ца деза. Хьовсал, Делан дуьхьа ма эхь доцуш ледара хӀума ю хьо баха. Цо дуьйцург бакъ ду, цо бохург ДукхагӀберш бара бохург ду. Джохар Аслан мичахь служить деш хилла? Уьш ша дерриге Ӏадуьтур ду вай, хьо тӀом болуш гӀаьскхаша болх вацара? Ванах, тӀаккха ас бохург нийса хӀун дац, ахь Ӏеха ма баккха цо бохург, бакъ ду дона, дукхагӀберш бара баккха ахь дона, Джохар Аслан санна цу юкъахь служить деш. Ас хьоьга бацара баккха, хӀун ду цигахь нийса доцуш? Вай цӀераш царна хьалха бевлла хилла болу вай лидерш бац, царна юкъахь а хьовсича, дукхагӀберш карор бу-кх вайна дона, цхьанна меттехь служить деш хилла боцуш, чохь баьккхиний, цхьаццанхьа тухуш, Ӏуттуш дона лелла, дукхагӀберш бу-кх царна юкъахь. Мел ву царна юкъахь ахь бохуш волу интеллигент дона? Олуш дерг дац, ас дӀаолуш дерг а хаза ларамца олуш ду, дукха дахар шаьш олуш дерг, яздеш дерг хаза ларамца язде дона, хӀума ю бохуш, къамел ма де. Вай хӀара политика долу хӀума дона, хӀара къовса дезаш, хӀара къовса йиш йолуш ду хӀара. Амма вовшах Ӏиттарш еш, иштта къовса дезаш дац хӀара дуй, хаза ларамца къамел де дона. Со гӀаьскхаш балха вара бахахь, со хуьлийла дацара хьуна гӀаьскхаш балхахь тӀом болчу хенахь, хьалхара тӀом болуш со дукха бер ду, шолгӀа тӀом болуш, и шолгӀа тӀом нохчий гӀала чуьра арабевлла дона, массо а агӀор позиционный тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, и партизанан тӀом болабелча бен дона, со техникуме деша вахана а вац, со цу хенахь а жима хилла, хетий. Цундела ца бина хьуна тӀом болчу хенахь гӀаьскхашна тӀе болх. Я дона тӀом дӀабаьлча а ца бина хьуна ас цкъа а дона гӀаьскхашна тӀе болх дуй. Аса сайн рицкъ доккхуш болх бина, хьанал болу болх буй дона, Ӏедалехь боцуш, Ӏедал болх ца бина хьуна аса. АлхьамдулиллахӀ, иза дона цхьацца кхетамашца, хьалхе дона нийса болу кхетам вайгахь ца хиллехь, АллахӀа лардина-кх вай дона оцу хӀуманах дуй. Иза сайн говзаллаций, со цхьа хӀуманна тӀаьхьа кхиъна, со цхьа хьекъал долуш хилла, иштта хилла дац иза дона. Амма сайн кхетамаца ца хиллехь, мега. ХӀинца дан йиш яц хьуна иза. ХӀун ю иза? Сайн кхетамаца ца хиллехь, АллахӀа ларвина-кх со дона оцу Ӏедал балхах дуй. Цундела ас хьанал сайн рицкъ доккхуш дона, йохка-эцар лелош болх бу и бина ас дона, интернет ерг дона, телефони ерг юхкуш. Амма и нагахь санна аша цхьа гӀаьскхашна тӀе болх бина бо, иза чӀогӀа боккха бехк бу шуна тӀебуьллуш берг буй. Иштта бехк тӀебуьллуш хилча, иза хьан билгалдаккха деза шуна и хӀума. Вежарий, соьга хӀокху чат чохь цхьацца оьшуш дона хӀуманаш ду бах яздеш дона. Дехар дара хӀокху чохь цхьана низамехь, вовшийн Ӏиттарш ца еш, оьзда долуш хӀуманаш ца яздеш хӀара дӀаяхьа дона хӀара чат. Доккина луьйш верг мунафикъ ву-кх бах дона, иштта ма ала. Дин чохь билгалдаьккхина ма дуй дона, мунафикъ мила ву. ТӀаккха и цхьана луьйш вара олий хуьлуш ма вац и сагах мунафикъ. Цундела иштта ма ала. Амма лер дуй, бакъдерг сагах лаьцна цхьа бакъдерг алара, иза сагана лер дац иза. Аса гӀиллакхехь и олуш далахь. Нагахь санна оцу саго хьоьга цхьа гӀиллакхехь доцуш, оьзда доцуш хӀума хьааьллехь, цуьнга и юха дӀаалара, иза магийна ду иза вай динехь. И санна долу хӀума иза лер дац. Лер хӀун ду? Бух боцуш долу хӀуманаш дуй, цхьана агӀор билгалдаккхалур а доцуш, доказать далур доцуш, кхетий шу? И хӀуманаш дийцар дуй, тагана тӀе цхьа ца оьшуш долу хӀума тӀе а валлар. Иза ду сагана лер. Оцу хӀуманах АллахӀа вай лардойла. Вай хӀокху чохь, иншааллахӀ, хӀокху чохь цкъа а хир дац вай и хӀума. вай я дег таго бохург хьаэцна дона, и нийса аьлла дацахь хӀара, нийса хӀунда аьлла дац билгал а доккхуш дона, иза хаза гӀиллакхехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Амма нахана цхьа леррий и хӀумаш дона, вайша а дийр а дац вай, и хӀокху чат чохь хуьлийла, иза миччанхьа и ца дайта хьовсур ду вай ницкъ мел кхочуш. Цхьадолу хӀума ницкъ ца кхочуш иза дуьсуш дерг а иза дона, АллахӀига вайна гечдар доьхур ду вай дона цу хӀуманна. Тумсо, хьо Украине ваха дагахь вуй, ваха дагахь вац, иштта планаш ма яц сан дона вуьшта. ХӀун хир ду ца хаьа, и ваха эшахь гӀур ву, амма планаш ма яц вай. Кхин цхьа хӀума хьахадан лаьара суна дона, оцу мунафикъаш хьахийнчуьнгара. Соьга цхьа къамел кхаьчна хӀокху дийношкахь цхьанхьа, чат, и Telegram чохь хилла йолу чат чохь дина къамел ду иза. Оцу чохь вайна бевзаш вай бусалба вежарша, шина бусалба ваша ву. Чохь цхьамма хаттар до дона, и Рувайбида олуш долу хӀума, хьадисехь хьахийна болу и нах, и Рувайбида. Уьш муьлш бу аьлла хета хьуна олий, цхьа мутаӀеллимега дешна волу кӀантига дона. ТӀаккха цо жоп луш олу хьуна шена хетарехь, и Рувайбида уьш тахана блогерш бу уьш олий. ТӀаккха и хаттар динарг тӀетов цу къамелана. Суна кхайкхам бан лаьара, вежарий, аша иштта хӀума аьлча, иза гой шуна, аша цхьа билгал ца даьхча, суна, масала, со тахана, со и Хьасани бен кхин цхьа а ву моьттуш вац со, но блогер, тхо блогерш бен дац шуна бохуш болх беш, кхидӀа берш. Шаьш, шайх блогерш ма ала, дона, шаьш цхьа политикаш, общественникаш, но цхьа блогер алар цхьа шайн сий дужош, но цхьа лахара хӀума хеташ болуш ма буй. ТӀаккха гой шуна, иштта и хилча, и гуттар цхьа тхуна бохуш дуй те, хӀума олий. Хетало дона. ТӀаккха со воцчунна, и цхьацца вежаршна а хетта иза дона. Суна хьакхийсина къамел ду иза дона, хьажа, хьан цӀе а ца йоккхуш, но хьо ву хӀокхахь вуьйцург бохуш, но кхетий шуна. Цундела нахана иштта хӀума ца тардалийта, ца моттийта, аша иштта хӀума аьлча, аша и цхьа билгал доккхуш хилча дуй, и аша и бохург массарна а бохуш доций, дона, цхьацца нах, дона, блогер болх беш болу нахана юкъахь ишнаш хила тарлой, дона, амма кхечарна юкъахь дукхах болу, дона, нах ма хӀокху юкъахь ма бац, хӀокху 20 шарахь блогерш ма бац, кхузахь, масала, и фитнаш лелийнарш, дона. ХӀара хӀокху хьоле хӀара далийнарш блогерш ма бац. Цундела аша иштта хӀума олучу хенахь, дона, аша и цхьа мелла цхьа эйкане аьлча дуй, дика хир дара-кх, дона. ХӀинца гой шуна, аша иштта, масала, оцу хьадисехь ма блогерш аьлла цхьа а билгал ваьккхина вац, дона, ши цхьа предположение ю иза. ТӀаккха вайна кхин хьадис ма хаьа, дона, пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болу хӀокху дин чохь шен умматехь дукхах болу мунафикъаш и Къуръан дешархой хир бу аьлла. Иштта хьадис ма девзий вайна, дона, тӀаккха хӀинца и хьадис далийна, йиш юй вай тахана ала, дона, и Къуръан дешархой, уьш мунафикъаш бу-кх, дона, тахана аьлла. И кхин билгал ца доккхуш, дона, оццул сийлахь хӀума ма дуй, и Къуръан дешар, и Къуръан довзар, и Ӏамадар, дона, дин, и массо дин Ӏамош волчу, дона, мутаӀеллимашна кхочуш тӀаккха вай иштта аьлча, кхетий шу. Цундела аша и санна долу хӀума аша аьлча дац, аша цхьа мелла а цхьа билгал доккхуш дац, дона, цхьа, оьрсийн маттахь аьлча, аккуратней. Аша и санна долу хӀума аьлча, дона, чӀогӀа бакъахь дара-кх, дона. Со-м аша и сайна аьлла, ца аьллий, дона, ца аьлла аьлла хеташ ву со, дона, шух дика ойла а ю сан, иншааллахӀ, дона. Аша суна аьлла ца боху шуна ас. Амма наха иштта кхетадо иза, и бохург ду шуна сан, дона. Цундела аша и цхьа мелла и хӀума лардича дуй, дона, дика хир дара. Тумсо, Абу Хьамза Умаров Хозюртара фантастическим образом вадарх дийцина Закаев санна. Валлахь, суна цунах лаьцна цхьа хууш хӀума хилча, я оцунах лаьцна цхьа шеко хилча, ас иза дуьйцур дара. Бакъду дона, цхьа билгалдаьлла хӀума а доцуш дона, тагана тӀе цхьа ярлык ма лур яц ас дона. Хетий шуна, шуна цхьа хӀума нийса ца хийтара аьлла дона, шуна цхьа хӀуманах шеко кхоллаеллера аьлла дона. Ас и хӀума дийр дац. Цу хенахь лелаш хилла болу вежарий буй, нагахь санна церан цунах шеко хиллехь, цара йовзийта езаш хиллера и шеко дона. Тахана со ваха хиъна ас дона нахах цхьа шеконаш йийца ца еза. ТӀаккха вайна, сан юй нагахь, аша хӀинца и бахахь, сан цхьа шеко юй цунах лаьцна, яц шуна сан цхьа шеко яц, суна иза вевзаш вац, хӀокху чохь гар доцург иза Доккин ваша ву алар доцург суна кхин хууш хӀума дац. ТӀаккха цо боху, хӀинца, масала, политик а ву дона, цунна болу кхетам нийса хеташ вуй со, вац, нийса хеташ вац. Амма дона цо Закаевх лаьцна цо бохуш долу хӀума, цо харцо юьйцуш билгал ца даьлла суна. Цо цхьа а харцо еш гина дац суна. Цо оцу нах лаьцна царна юкъахь болу къийсам буй дона. Цу эццехь цо дуьйцург ша дерг ду-кх цо дона, цо бохург. Цунна политик кхетаман вай реза дацара аьлла, хӀинца цо бакъдерг аьлча, иза дона емал дан ма ца дезий вай, хетий шу. Оцу хьокъехь цхьа а тайпа харц къамел гуш дац суна цигахь. ТӀаккха хӀинца оцу мубахьала йина йолу мубахьала, иза инзаре доккха хӀума ду шуна, и мубахьала дуй. Цхьаболчара дона цунах цхьа бийла, цунах цхьа забарина дуьйцуш ду иза дона. Иза забар яц шуна иза дона. Инзаре хӀума ду шуна. Оцу мубахьалана Аллаха жоп ца дала, валлаху аӀлам дона, йиш ю яц ца хаьа суна, амма оцу мубахьалан жоп лахьа, и цунах чӀогӀа доккха хӀума хир долуш ду шуна дона. Хетий шу? И саго шен доьзал ваха а бой дона, Аллахьан неӀалт кхайкхош хӀума, иза дона, дин чохь билгал даьлла хӀума ду иза дона. Цундела оцу хӀумана, оцунах дийла мегар дац, цунах забарш ян мегар дац. Гой шуна, цо хӀун боху, масала, со ФСБ белла ву боху цхьаммо, цхьа а тайпа вахьабилаш бух бац дона оцу къамеле. ХӀара хӀума ду-кх ас бохург лардала дезарг дуй. ХӀинца ваха хиъна цхьа а тайпа бух боцуш дона цу къамеле. И ма дуй оцу нахах дукхагӀа дерг царах чам баьккхинарг дона, цара и хӀумаш леладар дуй. Хьан баьккхина болу шайца бала а эцна дона. ХӀокхарна цкъа гина боцуш болу бала дуй, хӀокхарна тахана а яц кхеран. Оццул дона цу Россия пачхьалкхаца проблема. Кхуза, масала, хьан баьккхина болу нехан йолу проблема хьаьжча дуьйцу цара ФСБшникаш, Кремлан агенташ бу бохуш болу. Цундела и ма ду и дона, и цхьа а бух боцуш тухий тагана тӀе цхьа ярлык хьалаулла, а вай юханехь и хӀума дӀа ма ца олий, хӀунда аьлча вай цхьа хӀокху динца а дона, вай Ӏадатаца а цхьацца барамаш бу-кх вай хийда йиш йоцуш дуй, вай хӀокхара хьан аьллера олий, хьо ву ФСБшник, дӀа ма ца олий вай. Цундела вай и лардо дона, цара и лар ца до. Ша билгалдоккхур ду боху хӀокху цхьаммо дона, со ФСБ белла хилар. Дика ду, хьуна йолуш ю хӀара, суна санна хӀара интернет ю хьуна, ютуб ю хьуна. Хаза билгалдаккхий, ваӀделийша тӀаккха. Тумсо Заки главнокомандующий ву аьлла дӀакхайкхадарх, ала, иза дӀаяханчу эфирехь элира вай иза дона. Гой шуна, иза шайн луъург леладо-кх цара, шайн луъург дӀакхайкхадо цара. Ду шуна забаре хӀума, вот, оцунах лаьцна я мегар ду забар, дуй, мубахьалех я мегар дац забар. А иштта долу хӀуманах, цо, нийса дуй иза, масала, аша и бахахь, вай дац дера, нийса муха хуьлу иза дона. 2014-чу шарахь дуьйна цига къахьоьгуш шиъ тоба ю вай. ТӀаккха дона цига тахана хьа а веана, ас дона, кхин цхьа кхозлагӀа я йиълагӀа тоба а кхоьллина, ас дона, со хьалхара воккха амир ву аьлла дӀакхайкхича дона, массо а нохчийн эскаран нийса хуьлу иза дона? ГӀиллакхехь дуй иза, масала, вай кхидолу хӀуманаш дийца дуьйцу, гӀиллакхехь дуй иза? Дац дера. Насчёт ямартло Удугова, Умаровар йина Ичкери шайгара упразднить яр, Имарат Кавказ кхайкхаяр юха и Имарат ИГИЛ-ан пристегнуть дар, вай пачхьалкх бух дӀабаккхар ямартло ю, и иштта ца хетарг ямарт стаг ву вай Ичкери. Гой шуна, и хӀара ду хӀара, и ямартло, и цхьа кӀезиг дар ду и хӀума. ХӀинца, масала, оцеран барам Кадыров Ахьмад барам цхьаъ бу бахий ахь? ХӀинца ахь дийцинарг иза бакъ а дац, и Имарато цхьа а ИГИЛ-ан йина дина байӀат дац цигахь. Ну, амма хӀинца мегар ду, ахь бохучу агӀор иза хилча а баха ас. Иза дона цхьа барам хуьлу церан, хӀинца хӀара-м ямартхо ву хӀара Кадыров. Вот хӀара ву бакъ волу ямартхо. Ахь бах тӀаккха дона хӀара, масала, Удугов. Удугов шен Джовхар волчу хенахь дона, къоман сий елла а волуш, иштта саг ву и шен хенахь дона, дика болх бина ву иза. Со мел чӀогӀа со реза вацахь, со реза вац шуна цо, ахь мел бохуш ду хӀума, цо иза нийса хеташ ву хьуна со. Ичкери пачхьалкх дӀаяккхар йиш яцара хьуна церан. Оцу тӀехь ма политика агӀор вай, цхьа кхетам бу вай. Амма оцу шен стагах лаьцна бац-кх вай и цхьа кхетам. И ямартхо ву аьлча ахь дона, ахь оцу Кадырова дӀатухуш ма ву иза. Цундела ма ду и шуна атта хета и дона. Стаг ямартхо ву ала атта хета шуна, йо цул тӀаьхьа оцу стагиг дона са ваша олу аша. Оцу стагана дона кадам бо аша. Оцу стагаца къамел дечу хенахь, хьалхаваьлла, муджахӀидашна хьалхаваьлла лелаш волу амир дона, цунна ямартхо олу аша дона. Кхетий шу? Шуна и кӀезиг хӀума хета. А и дац и кӀезиг хӀума. И ямартхо боху, иза доккха хӀума ду и дона. И мунафикъ ву и. Иза дона шен барамехь дӀахӀотто веза иза дона. Цуьнца нисван ца веза оцу мостагӀчун дехьа ца ваьлларг вуй, билгал ца ваьлларг, иза цига дӀа ма хӀоттаве. ХӀокхо зулам дина ала, зуламхо ву иза ала. Оцо дина долу зуламан цунна таӀзар дан деза ала дона. Хаза кхел йина, цо дина долу хӀума дуй, талла а теллина, оцу хӀуманах, оцу зуламах дона, цо жоп дала деза ала. Иза дона нийса. Ахь и зуламхо ву аьлча, со реза ву хьуна ахь бохучунна дуй. Зуламхо, зулам до хьуна цо динарг. Амма ямартхо ма вац иза дона. Я цхьа а ма вац ямартхо, оцу вай мостагӀчун дехьа ца ваьлларг вуй, цхьа а вац хьуна ямартхо. ХӀокху агӀор и оцу мостагӀчун дуьхьал и висний нагахь санна, иза ямартхо вац хьуна. Я, и метта хӀумаш дуьйцуш волу болчу ликвидировать йи валахь сан ваша, гича-м вийр вара ас дона, суна ца гуш дуьсучунах тера ду-кх и. ГӀиллакх доцуш дукха леладора ахь хӀумаш бах. Делахь, иза ахьа билгалдаьккхича дуй, гӀиллакх доцуш вайгара даьлла долу хӀума. И кхин ца далийта хьовса хьожур ву со, иншаллахӀ, сайгара даьллачун дона, бехказавала хьожур ву дона, нах сайн къинтӀера богӀур ву, билгалаш даьккхича дуй. Суна хала дац шуна, хӀума ас и нисдан гӀерташ, сан эшпаш буьйцуш дона, юха цу тӀе товш, со лелар вац шуна дийнахь. Хьан гучудалар царна, ас ши куьг хьалаайдийр ду, иншаллахӀ, Делахь хӀара бакъволу хӀара нийса дина дика ца даьлла соьгара. Так, хӀара накъост оху чуьра ара кхуссур ву ас дона. ГӀазкхийн мотт буьйцуш ву хӀара цхьаъ далахь. ШолгӀа далахь, вайн бухтан деш а ву хӀара. Ахь Докка зуламхо ву баха, суна хьо хета загун зуламхо. Заваш, ас вуьйцург Докка вацара хьуна, ас вуьйцург вамма, и важа дон. Ӏийсай, Мовладий дон, царах лаьцна дара, и цара динарг зулам ду бахахь, и зулам ду ала реза ву со баха ас. Докках лаьцна дацара хьуна ас аьлларг. Докки бакъо яра баха, къомий ца кхочу Ичкери дӀаяьккхина Имарат кхайкхи. Бакъо яцара, амма цо и дина аьлла, ямартло хиллий цунах. Мила вара, Кадыров Ахьмад, царна дона, цхьанна тӀекъа тӀе дӀахӀоттавиний Ӏайши. Оцунна жоп ма дона, ахьа муха хӀотто иза? Ва цо цуьнгара гӀалат даьллехь а, оцу шен гӀалат тӀехь дона, гӀарч аьлла чекх ма ваьлла и. Оцу мостагӀчунах летта, летта чекх ма ваьлла и. Иштта дӀа ма кхеллина иза дона. АллахӀ декъал войла иза дона. ТӀаккха цхьа гӀалаташ ца долуш, цхьа а вац шуна гӀалаташ ца долуш, дуй? ГӀалаташ массаьргара а долу. Оцу шен гӀалаташна, и гӀалат дуй шена билгалдаьлча дуй, оцу гӀалатах юхавала гӀерташ верг, шена АллахӀе гечдар доьхуш верг, иза гӀолехь волуш. Иштта ма дуй вай адамаш. Цундела цунах цхьана цигара ледарло яьлча я цуьнгара гӀалат даьлча дона, цунах ямартло ма гӀерта баха вай. Цуьнгара ялларг ямартло яцахь. И гӀарч аьлла цуьнгара ямартло а яьлла, юха оцу ямартло тӀехь и кхидӀа а дона дӀагӀерташ валахь. ТӀаккха ву иза ямартло цхьа а шеко йоцуш. Муджахиды всё делают правильно. Вай муджахидаш мел деш дерг нийса ду баха. Иза гой шуна крайность ю шуна иза дона. Шадерг нийса дан йиш ма яц цхьанне а дона. Я муджахиди яц дона, я Ӏелим стаги яц. Ӏелим стаг ву ца дона, цуьнгара а долу гӀалаташ кхетий шуна. И цхьа идеализация яц дона, оцунах чӀогӀа лардала деза вай. Вай цхьа я таг дона, я тоба, вай уьш идеализировать бой дона, цара мел деш дерг нийса ду, царна дуьхьал бохуш дерг шадерг нийса а дац аьлла. И ю шуна и дона, цхьа хӀаллакьхиларе цхьа билгало ю и дона. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо фанатизм яц дона, оцунах ларло ма аьлли, цунах фанатизм хӀаллакдина вайл хьалха хилла долу умматаш. Цунах чӀогӀа лардала деза вай дона. Я цхьаболу нах хуьлу дона, и шайна дукха везаш волу саг вуй вайх, хьалаваьлла хилла волу масала. Иза цо хӀуъа динехь, цо динарг дона муха цунах зулам даьллехь, хӀан-хӀа, и цо динехь дона, нийса ма ду иза бохуш. Иза хила йиш ма яц иза дона, цхьа а ма вац. ГӀалаташах АллахӀа ларвина шен пайхамарш боцурш дона. Цундела и хӀума дӀа а даккхий дуй, цхьа жиммал, цхьа трезво дац дона, оцу хӀуманна ойла е. Нагахь санна цхьаммо нийса ца диний, цхьа гӀалат даьллий цуьнгара, иза вон ву бохург дац, и вайна дукха веза иза дона, хьалха ма везана иза. Вай, масала, доьзалхо, я вай да-нана, цара нийса цхьаъ ца дича а дукха ма деза вайна уьш дона, амма цара нийса ца динарг нийса ца дина билгалдаккха деза. Оцу шен сагаца долу юкъаметтиг гал ца йолу вай дона, и хьалха ма везара дукха веза вайна. Амма цо динарг юха ца дан, оцунах жамӀ хуьлу вайна, кхетий шу дона. Мегар ду, вежарий, йижарий, хӀокху тӀехь тӀаккха дӀадерзийр ду вай хӀара эфир, хӀокху тӀехь дӀаерзийр ю вай, иншааллахӀ. Хастам АллахӀан бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.